Ko e hingoa tohi pē he taimi ni pē. Ko e lotu he ʻaho ni, ko e fai e fua kavenga, ko e hui tokua kapau ʻe toki mate. Pea toki ʻilo ai pe ʻoku ʻalu ki fē. Ko e lau ʻa Sīsū ne tala atu e moʻoni ko eni. Kapau pē te ke tali ia he ʻaho ni, tohi ho hingoa pē he ʻaho ni. Fakatokangaʻi e lea ko ē naʻe fai ko ē he tangata kaihaʻa ʻakau ko ē ʻe taha, manuki e toko taha. Fakatokangaʻi e foʻi fakakaukau. Ko e ʻomai e foʻi picture ko ē kia tautolu. ʻA e meʻa kotoa pē ke toe ʻalu ha taha ki ʻitāniti pea mo hēvani ha toe founga kehe. Sio ko ē, ʻitāniti ʻoku ʻi loto, tautau ʻi loto. Naʻe ʻikai tonu ke pekia Sīsū ia. Ongo kaihaʻa ʻakau eni. Manuki e kaihaʻa ʻakau ʻe taha he ko e ʻulungaanga pē ia ʻo e kaihaʻa. Ko e hā ʻene toe meʻa, ke toe fakapoto fēfē ko e meʻa pē. Fakakaukau kaihaʻa, sio kaihaʻa, talanoa kaihaʻa. Meʻa kotoa pē ʻoku kaihaʻa. Ka ke ʻiloʻi naʻe meʻa ʻoku ou tui naʻe makehe he tangata kaihaʻa ʻe taha. Ko ʻene lea ko ē tangata naʻa ne valokiʻi pea ne talaange, hei, ʻoua te ke lea pehē he ʻoku ta ʻi heni pē, ko e totongi totonu ʻo e meʻa naʻa ta fai. Ke ʻiloʻi ʻaho ni he lotu, ko e konga ia ʻoku fakaoli taha e lotu he ʻaho ni, ē? Tau ō ki he lotu, pea ko e meʻa ko ē ʻoku tau fai ko ē ʻoku kovi, pea tau tafoki leva ki he toʻo hema, pe ko e toʻo mataʻu, ʻo sio pe ko hai ʻe faingamālie ke tukuakiʻi. ʻOku pehē ʻetau lotu, ui ia ʻe Sīsū ko e kau lotu mālualoi. Ka ʻoku hā, ʻoku kapusi ʻe Sīsū e kau lotu, kae kei fakaafe pē ʻa Sīsū ia ha taha pē. Manatuʻi ʻa hai ko eni, tangata faiako māʻolunga ko eni he Nikotīmasi. Ē? ʻIkai ke haʻu he ʻaho, ka haʻu he poʻuli. Mālie ʻaupito hono veteki ko ē, ko e hā e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke fie ʻalu, ʻuhi ko ʻetau taimi. Ka ke ʻiloʻi, kae fakafetaʻi naʻe haʻu pē ʻa Nikotīmasi ʻo aʻu mai kia Sīsū. Naʻe ʻiloʻi ʻene tali ko ē ʻa Sīsū, he naʻe kau ʻa Nikotīmasi he ō mai ko ē ʻo toʻo hifo ʻa Sīsū ko ē ke teuteu ke ʻave ʻo tanu ko ē ʻi fonualoto. Meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa ʻa Sīsū mei he tuʻi, ʻo aʻu ki he masiva taha. Kei tala pē ʻene pōpoaki pea ne tala mai, kuo ʻatā. Kuo ʻatā hēvani ki ha taha pē. Faʻahinga tuʻunga pē, faʻahinga taimi pē, tuku ai pē, pe ko e hā e lahi e kovi ʻoku fai. Kau ʻi he konga lahi ʻoku faʻa ngāueʻaki he kau lotu pē ʻoku ke lohiakiʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku muʻa kae ʻoatu e fakamāʻopoʻopo e fakaʻuhinga ʻoku fai he polokalama ki he lohiakiʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ʻiloʻi e ʻuhinga totonu e lohiakiʻi e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ho ʻulungaanga ia. Ko e moʻui. Ke ʻiloʻi e taimi ko ē ʻoku ke fai ai ha meʻa pea ke hangē ʻoku ke ilifia koe, ʻoku ke pehē, ʻoku ke lohiakiʻi e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e Laumālie Māʻoniʻoni pē ia ʻoku ne hanga ʻo ueʻi koe ke ke fakatokangaʻi ke ke liliu. Vakai e kau lotu tokolahi ʻoku ngāueʻaki ia ʻa e ako ko ē lohiakiʻi e Laumālie ke fakailifia ʻaki e kāingalotu. Ko e meʻa pē ia ʻe hoko ko ē, ʻikai ke tau aʻu ko ē kia Sīsū. Ka tuku muʻa, hangē pē ko e taimi. Mahalo pē ko e toki fuofua taimi eni ke ke fanongo ai ki ha tokotaha malanga. Pea ʻoku moʻoni pē lau ia ko ē ʻa e kau tama ako. ʻOku ʻikai ke ne lava ʻe ia ʻo fokotuʻutuʻu ʻene foʻi malanga. Kuo movete atu e poini hē pea lele atu ko ē ke, ʻikai ke fakaʻosi atu e foʻi fakakaukau ko ē kuo hopo ki hē. Ka ʻoku pehē ni pē hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai he lave ʻa e faifekau. Tuku mai pē muʻa ʻa e broken ʻeku English. Heiʻilo naʻa ala atu ai e ʻEiki ki he broken ko ē ho haati. Ke ne fai ai ha ngāue maʻau. Ko e hā hono ʻuhinga? Ke ʻiloʻi ko e mālie pē ʻeku malanga ʻaku. Ka ke ʻiloʻi kapau ʻe fakapoto ʻeku malanga, ʻikai ke fie haʻu e Laumālie ia ʻo ngāueʻaki. Pea ke ʻiloʻi kapau ʻe fakaoli pē ʻeku kiʻi malanga, ka ko hoku loto ʻoku ou fakaʻamu ke ne ngāueʻaki ke ala atu kiate koe. Ke ʻiloʻi te ne kei fai pē ia ʻe aʻu atu. He ko e meʻa pē ko eni ʻoku fai. Ko e fuʻu meʻa faitā pē eni ʻoku tuʻu mai muʻa ko ē. Pea ʻoku hangē pē ko ʻeku faʻa lave he taimi ʻoku ou faʻa fai polokalama ai ko ē he letiō. Ko e toki meʻa fakaʻulia. Kapau ʻoku ou haʻu pē ʻo fai polokalama pē kiate au. Ka ke ʻiloʻi e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u tui au ʻoku ou fai polokalama kiate au. He ko ʻene taimi kotoa pē ʻoku fakaava he ʻOtua e matapā, ʻoku ʻi ai ʻene ʻuhinga ki ai he ʻoku ʻi ai e Laumālie ke fakamoʻui. Ka u fai muʻa e vahevahe ko eni pea te u fakaʻosi ʻaki ia. Fakaʻosi ko ē polokalama ko ē naʻa ku lave ki ai ko ē naʻe fakalele, naʻe fakapaʻanga he Siasi Sacramento naʻa ku maʻu e monūʻia ke u kau he fai fatongia ai. Teʻeki ke ʻosi e polokalama, ka lolotonga pē ko ē lele e polokalama naʻe fai e putu ʻi Sacramento. Naʻe lava mai ai e taha e foha ʻo e tangataʻeiki ko eni naʻe mālōlō mei, ke u tala atu e fonua, ʻikai ko Tonga ia, ko e fonua muli pē ko eni ʻoku tau movete ki ai. ʻO lava mai ki ai, ka ko e ʻosi maʻu pē polokalama he pō Tokonaki kotoa pē ʻoku ou hanga ʻave ʻi tuʻa sila mo e fika telefoni. Pongipongi Sāpate ʻoku tatangi telefoni, tā mai ko e tokotaha ko eni, ko e foha ko ē ʻo e tangataʻeiki ʻo tā mai, ʻo ne tā mai ʻoku fiemaʻu ke haʻu ki he lotu. Pea haʻu e tangataʻeiki, e tamaioʻeiki ni ki he lotu, pea fai ko ē houa lotu, ko e lotu ko eni, naʻa ku ʻalu atu ʻo lotu ai he ʻaho ko ia ʻoku ʻi ai e konga heʻenau houa lotu, ʻoku ui ko e talaloto. Pe ko e lingiloto. Pea tuʻu leva ai ʻa e tokotaha ko eni ʻo fai ʻene talaloto. pea mo e tala e ʻuhinga pea haʻu ai. Pea ne lave ai ki he tafaʻaki naʻa ne hanga ʻo tohoaki ʻeku tokanga he ʻaho ko ia, naʻe pehē ni ʻene fakamatala. Naʻa ku haʻu pē ʻo maʻu mai pē ʻeku tangataʻeiki ʻoku kei moʻui. Pea ko ʻene aʻu maʻu pē ki he pō Tokonaki, ko e taimi ko eni naʻe fā e polokalama faka-Tonga ko ē naʻe lele ʻi he station letiō. Pea ko e polokalama ko ē naʻa ku fakakaungāmālie ai ko ia naʻe fai fakamuimui, naʻe fai mei he 11 ki he 12. Pea naʻe pehē ʻa e talaloto ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pea fai e ʻū polokalama ko ē kimuʻa, ko ʻene aʻu ko ē ofi ki he 11 kuo ui e tangataʻeiki ke hiki ange e letiō, ke ofi ange pea tukutuku hake. Pea fai atu ʻene talaloto pea ne toe ʻomi mo e foʻi kupuʻi lea naʻe pehē. Pea ʻi heʻemau fanongo ko ē ki he leʻo naʻa mau fakakaukau ko ha fuʻu siana lahi. ʻAho ni ʻoku ou haʻu ʻo tuʻu ʻo sio atu ko e kiʻi siana ē, ko e kiʻi siana siʻisiʻi pē. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau. Ko e meʻangāue. It's just a vessel. Ko ia pē. Ko ia pē. Pea moʻoni pē hangē ko e lau ko ē ʻa e himi ko ē ʻa e Uēsiliana. Ngutu mo e leʻo. Ē? Koeʻuhi pea toe tala mai he toe veesi ʻe taha ʻi he himi ʻoku pehē, loto pea mo e ʻatamai ko ho puleʻanga ia. Fokotuʻu taloni ai. Tala ai ho fatongia. Ke ʻilo e konga ko ē ʻoku tāpuaki kiate au e talaloto ko ē naʻe fai. Naʻe teʻeki ke u lele au ke u mamata ki he tangataʻeiki ko eni. Fanongo pē he hingoa. Ka ʻoku ne ʻomi e moʻoni ko eni. Ke ʻiloʻi. Naʻe ʻikai ke ma siasi tatau maua mo e kiʻi tangataʻeiki. Ko e ʻū tui ia te ma fakafekiki maua ai mo e tangataʻeiki. Ka ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai, ko e ʻū poini ʻoku fai ai e fakafekiki, ko e ʻū poini pē ʻoku fai ai e fakafekiki. Ko e ʻū poini tefitoʻi tui ko ē ʻo e lotu faka-Kalisitiane ʻoku ma tuʻu fakataha maua ai mo e tangataʻeiki. Ka ko e kau eni meʻa ʻe taha ko ē ʻoku ou nofo fakaʻounaloto ki ai. I cannot wait. Ki he taimi te u ʻalu ai ki hēvani. Ke u toki sio ai ki he tangataʻeiki. Pea ke ʻiloʻi e konga ko ē ʻoku ou toe fakatetuʻa ki ai, mo ha toe ngaahi laumālie. Pea ke ʻiloʻi kapau te ke fakaafeʻi ʻa Sīsū he pō ni. ʻOua te ke hohaʻa koe, te ke hohaʻa koe ke ta fetaulaki heni. ʻE mahalo ke ta fetaulaki taua te ta kē taua ia. Pe ta toe fetaulaki pē taua ki he feituʻu ʻoku tala mai ko ʻapi ia. Tala mai ko e potu ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tangi ai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha pupuha ai, ko ʻemau siʻi fai fatongia atu ko eni kuo ʻafu kuo vela. Singa ai, ʻa e siʻisiʻi e kiloki mo e toe ulo e maama. Ka ko e ʻai ke hā, ke ʻiloʻi sai ange pē vela eni. Fuʻu fakalilifu ange vela heli. Ka te u ʻoatu pē ʻa e moʻoni ko eni, fakatokangaʻi ange. Ko e kosipeli ʻo Kalaisi, ko e kosipeli fakamālohi ia. Naʻe fai angahala pē ʻa māmani ia, kae kei tautau pē ʻa Kalaisi ia. Koeʻuhi ke hā? That's what the good news is all about. Pe ko fē, pe ko Noate, pe ko fē, pe ko Uēsite, pe ko ʻĪsite, ka ke ʻiloʻi, pe ko fē pē tapa ʻe aʻu ki ai, kei ongoongolelei pē ia. Ke ʻiloʻi kapau ʻe ongoongolelei pē ia heni pea ʻoua te ke nau ke ongoongolelei, tuku ai ia, ko e kei ongoongolelei ia. Hangē pē ko e fakakaukau e moʻoni. Ke ʻiloʻi kapau ko e moʻoni, moʻoni pē heni pea ʻoua te ke feituʻu ko ena, ko e kei moʻoni, ko e kei moʻoni ia. Pea tala mai ʻe Sīsū, ko ia pē moʻoni. Hangē ko e lave naʻa ku fai ʻanenai, kei lami ʻa Sīsū. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku kei hoko ʻa Sīsū ko ho Fakamoʻui he ʻaho ni. Ka ke ʻiloʻi ʻa e ʻaho ʻe haʻu ia ko e Tuʻi fakamaau. Kātoa e ngāue kotoa pē naʻa ne tokonaki, ʻe liliu kātoa hake pē ia ʻo tuku atu ʻi muʻa ʻiate koe. Pea ke ʻiloʻi e fakamatala ko ē kapau ʻe ʻomi ki he fakamatala, kuo ke ʻaʻanu koe ki hono fofonga pe ko hono langi tapu mo ia. Kapau he ʻikai te ke tali e feilaulau ko ia. Ko e fakakaukau hai naʻa ku ʻohake ʻanenai ko ē ki he kiʻi laʻi loufiki ko ē naʻe tui ko ē ʻe ʻIvi mo ʻĀtama. Meʻa pē te ta fai. Ko ʻeta tuʻu atu he fakamaauʻanga, mo e kiʻi kofu loufiki, pea lī ai pē mo ʻeta kiʻi kofu loufiki ki heli, pe ko ʻeta tuʻu ʻaki, ko ʻeta kofu ʻaki ʻa e kofu teunga hinehinaʻia ʻo Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi muʻa, ko e taʻataʻa ʻoku kei tafe pē. Tala mai he kau lotu, ʻoku ʻi ai e ʻū siasi kuo ʻosi toʻo ʻa e himi ko ē, tuʻu ai ko e taʻataʻa. Tokua ʻoku nau fakakaukau motuʻa. Ka mou ʻiloʻi ko e motuʻa ia heʻenau lau. Ka ke ʻiloʻi ʻoku ʻikai ha toe founga ia ke fakamoʻui ʻo e laumālie ʻo e tangata mole, ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū Kalaisi. Saiʻia au, pe ko fē ha siasi, pe ko fē ha lotu, ka ke ʻiloʻi kapau ʻoku nau kei hiva ki pē taʻataʻa, fiefia maʻu pē au he fanongo ki ai. Koeʻuhi he ko e taimi ʻoku ou haʻu ai ke u ilifia pea u fanongo ki he taʻataʻa, fakanonga pē mo fakafiemālie. Tuku ke u fai ʻa e lotu, pea te u tala atu eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha mana ia he lotu ʻoku ou fai atu. Telia naʻe langi kuo ke ʻalu pea ke tala. Naʻe lotu mai e kiʻi motuʻa ko ē ʻoku ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku pōlau mai mei ai, pea u angimui ki ai. Fanongo mai kau tala atu eni. ʻIkai. Ko e lotu ko ē ʻoku fai atu ke ke angimui, pea ke tui. Pea ko e ʻuhinga e tui ke tuku he tui. Ka ko e ʻuhinga ko ē tala atu ke angimui ki ai, ke tuku hoʻo tui ʻia Sīsū ko ē naʻa ne fai e feilaulau maʻau. Mo ne fai maʻaku. Ko e moʻoni fakatohitapu ia. He ko ʻene palōmesi pē eni, ne tala mai. Ko ia ʻoku tui ki he ʻAlo, ʻoku ne maʻu. Fanongo ki he foʻi lea. Naʻe ʻikai tala mai ko ia ʻoku tui ki he ʻAlo, te ne maʻu ke talanoa ki ʻapongipongi. Pe pehē, tala mai ko ia ʻoku ne tui ki he ʻAlo, naʻa ne maʻu. Ke ʻilo e meʻa ʻoku ou saiʻia he folofola, ko ʻene talanoa ko ē ki he ʻaho ni. Ke ʻilo e faʻahinga, naʻa fai ʻaho ni ʻo talanoa ki heʻene tui ʻaneafi. Tuku ia he kuo ʻosi ia. Fiemaʻu e tui ia ke fakafoʻou he ʻaho ni. Koeʻuhi, he ko e feohi ia ʻoku fai. Pea ke ʻilo e fakaʻofoʻofa ko e feohi mo e ʻEiki, te ne fakahā meʻa foʻou kiate koe. ʻI he taimi kotoa pē, ʻoku ʻi ai e kiʻi hiva, mou faʻa hiva ʻoku pehē hono fakalea. ʻOku monūʻia ke u ʻaʻeva mo ia. Te ne taki tonu au, he teleʻa mo e funga moʻunga. ʻOku monūʻia ke u ʻaʻeva mo ia. ʻIkai ke tala mai ia ʻoku ou monūʻia koeʻuhi he ʻoku lahi e paʻanga pe, ʻikai ke ʻi ai haku paʻanga, kae tala mai pē, ʻoku monūʻia ke u ʻaʻeva mo Sīsū. He ko ia pē te ne taki totonu au, he hā, teleʻa, ko e fononga ia, ko e hifonga ia, moʻunga, ko e hakenga ia. Life is a journey. Kau pehē ni, kau taʻofi ange atu ki faʻitoka he ʻaho ni, ʻi ʻaneafi. Fakafetaʻi muʻa ko e moʻui ko e koloa ʻa e ʻOtua. Pea heʻikai ʻaupito pē ke ʻiloʻi ʻa e moʻoni ʻo e moʻui, kae ʻoua kuo ke haʻu ʻo tukulolo ki he moʻui ko Sīsū Kalaisi. Angimui kiate au he lotu kapau ʻoku ke tui ki ai. ʻE ʻOtua, ʻoku ou fanongo ki hoʻo folofola. Ko e heli ʻoku moʻoni, ko e hēvani ʻoku fungani maʻongoʻonga pea fakaʻofoʻofa. ʻOku ou tukulolo atu ʻeku moʻui ʻo vete atu ko e angahala. Fakamālō atu ki he feilaulau naʻe fai tā tuʻo taha ʻi Kalevale. Kae lava ai ke tohi ai ʻa e hingoa foʻou. ʻO ʻikai ko ha toe hingoa ia ʻo ha taha kehe. Ka ko e hingoa pē ia maʻaku tokotaha pē. He ko e ʻaho ni, ʻoku ou hoko ai ko e ʻofefine pea mo e foha ʻo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua, ʻoku ou lotu maʻa e kau fanongo ʻi he houa ko eni. Kiate kinautolu ʻoku kei fai ʻa e fononga pea mo e kei fai ʻa e fekumi. Tuku muʻa hoʻo kelesi ke aʻu atu. Fakamaama pea ke fakafaingofua. ʻOku ou lotu mei he siʻi tangataʻeiki faifekau pea mo e fineʻeiki faifekau ʻoku ne meʻa mai ki he houa polokalama. Toe fakalōlahi mai muʻa homau ivi. Toe ʻomai muʻa e poto fakalangi pea tukuange ʻa e pani ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne toe fakaleaʻi kimautolu ʻo ʻoua naʻa toe tatau pea mo ha taimi naʻa ke fakaleaʻi ai kimautolu. Ngaohi ange muʻa ʻa e ngaahi Saione pea mo e ngaahi tuʻunga malanga ke hoko ko e feituʻu ia ke tala ai ʻa e ongoongolelei ki he loto ʻoku kafo, ki he faʻitoʻo, ki he moʻui ko ē ʻoku fakapoʻuli tuʻu, ke maʻu ai ha māmangia, ki he sino ko ē ʻoku ʻi ai e fakamahaki, ke maʻu ai ʻa e fakamoʻui, pea fungani ai ʻa e tohi ʻa e moʻui, ʻa e hingoa he tohi ʻo e moʻui. Fakafetaʻi atu, ko e fale ko eni kuo tuku ke fai ʻaki ʻa e meʻangāue ke talaki ai hoʻo kosipeli. ʻOku ou lotu ki hoʻo tāpuaki, ʻoku ou lotu ki hoʻo fakaai, ʻoku ʻikai ke taʻetotongi e fai ʻo e ngaahi ʻū meʻa ni. Pea ʻoku ʻikai te ke kolekole he kuo ʻaʻau e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ke fekauʻi kimautolu ko e kakai kuo kau ki hoʻo puleʻanga, ke mau fai ʻa e foaki. He koeʻuhi naʻa mau maʻu taʻetotongi, pea ʻoku ke kouna kimautolu ke mau tufa taʻetotongi pē. Kae ʻoua pē kuo mau tuʻu ʻi ho ʻao, pea tō mai ai e lea ko ia ʻa e kau tamaioʻeiki mo e kau kaunanga loto tō. Ko e meʻa ʻi hoʻomou faitotonu ʻi he meʻa siʻi, mou hū ā ki he fiefiaʻanga ʻo homou ʻEiki. Mau ʻofa atu kiate koe, tukuange ke langilangiʻia ʻi he tapa kotoa pē ʻo e fai fatongia kuo fai. Iku atu ai pē ki hoʻo ʻAfio ʻa e fakamālōʻia, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa atu ki he Tamai pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ā homou ʻaloʻofa kiate kimautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni, pea ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOfa atu ʻa Sīsū kiate kimoutolu, tutupu ai pē he ʻEiki kae ʻoua kuo ne foki mai. ʻOfa atu.